arkadaşlar, ben Bunuda. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Araç üzerine video çekeceğiz şu an. 93 model DOİAN SLX bir aracımız var. Araç full orijinal, arabayı tutacağız. Bunun üzerine size biraz bilgi vermek istiyorum. Aracın başına geçelim. Araç 93 model DOİAN SLX. İlk sahibinden aldık. 111 kilometrede hatasız. Araba görüldüğü gibi her şey full olarak orijinal. Hiçbir değişen parçası yok arabada. Aldığımız kişi bizim tanıdığımızdır. Kaporta işleri de kendi elinden geldiği için ufak tefek ellerine macun attı. Arabanın üstündeki boya orijinal boyası. Sen gelirsen saçımızı alıp biraz araba çekelim abi. Araç göründü. Şu an kaportacıyız zaten. Araba sıfırdan her şeyi yapıldı. Bir dakika. Aynen. Şöyle biraz içine çeksene. Açamıyorum. Araçtan bahsedecek olduğum kadarıyla bu kadar araç. İlk sahibinden dediğim gibi orijinal. Aracın şu an hiçbir kazası yok. Aracın şu an ikinci sahibiyiz. Şu an aracın plakalarını biz çekme belgeli yaptık. Aracı trafikten düşürdük. Muayene borcu var arabayı üzerimize almak için. Arabanın plakası fabrika çıkışı. Fabrikadan çıktığındaki ilk plakası arabanın üzerinde. Yine aynı şekilde arabanın plakasını biz bize girdikten sonra aynı plakayı alacağız. Şu an araçtan bahsettiğim olursa bu şekilde devam ediyor. Aracımızın her tarafını gösterelim abi. Takipte kalın. Eğer zaten devamı bu videonun gelecek. Arabanın bütün yapım aşamalarını part olarak tekrar size atacağız. Hepinizi seviyorum.